lau tutu, lau whanau tutonu o lo malu tāpuai. Tā pena o lātou whinangalo mo mātou loto. E te whetalai mai ma e whaamanuia mai le nei whonga ma tāpua i ngā utangata. Whaaftailo whaafonga mai o na o Yesu. Amen. Lava loa nei mole. Whailo tusu le kalesia ia ina i fufuanga mole. A ngā ilu mole tātou ngā ruenga. Fia funga ina lo tō maru. Taid whailo tusi. Ia. Ta whata atia fo i mol vai aso. Ia, ona toi whonga ina i leo le tātou kalesia. O tau lima ina i nei, ia le taulanga. Ia e sao asito ina ua mali wako. Ia ua tū la ile mea le pa ia ile mea pa ia. O lewa kakele koe kua kuri ngei mea. Ia ai hawhitai lewa no ua maua. Toi tū la ia toi au tau luma mau tau sila mai au kirikiro ako. A vea ia uma. Sui mātou e luma nei tātou tofi sunga whasoo. Tau loa Sulusi. Ia maswole. Kon sane, la morio tātou mana onga, i lo mo le tua. I le nei foi, tae au mātango fie o le sāpati o le tua. Whiwhai tau ina upu ia, mai le fionga le tua e āmatai. Na o fia, ina ua lātou whai mai i a te au, tātou te o i le whalo yowa. Jerusalem mai e tutua mātou wai o whai tutoa. Wāti na e Jerusalema pei ole a ai ua wheso o tai whaatasi. E oa e ai tu ainga o i tu ainga lava o Iowa. O le tu la fono lea Israelu. Ina ia vivi i atu wai i le suafa o Iowa. Upe lima, a wā ua tū ai, no whaalii e whaamasino ai, o no whaalii o le ainga o tā vita. Ai o ia tu au tōu ina ia manuia i Jerusalema, e manuia i la tōu o e alo lofa i a te ia. Ia iai le manuia i tu tonu o pā, o le manuia i tu tonu o maota. O no, o uso mo au mea mamae, o te whaapea tu wai lava, ia te oe le manuia, ono o le whale o Iowa, lo tātua tua, o te sā ili ai le manuia mo ia.
e tā ua leo mai le whalo Iova. Se furu le lei aso o tātou o mai whaaso soa i le maru maru. Wha mai le atua, e manuia. Whai puri ale whai mai, e manuia i le maru malu pe a whai tātou te o mai hai. E maua i le whaamanianga, e le asa whaamanianga le atua tātou te maua. Pe a whai tātou te o mai le maru malu le atua. Pio le mele nga, whai me tā vita. Fia i tā vita. E no whaalonga lai whai mai le e kālesi. O le fo la o tā vita. A lo ke fia i ngā o kele mai le nei sa pati. Tātou te sa ili manuia i le atua. Ia, mua lava na whaafilo i atu. I le tamama tua ia whaaso tau loa pāti. Se tasi o auna sa auna i le malo Samoa. Lewa ona tūla i mai o se tasi o i stao tātou o tunu o lewa na ngā lue ai. Whaftai le tua ta ina malo so i fua pāti. Ia, whaaso o. Whain tātou tua whila. Te mi umai te susuma iei ke sa ua ilea. Le loko ki ngānga ko le lo loko whaakasi. Ia tu susuma i lava o no lo manatu i le tua. Ia malo manatu ia whaaso. Ia po la se whi aura au mai whaaso. Po kau kua le lei whaaso. Ia te oe pele ai. Ia a alo tau tua le lei a wheleni. Ia. Whawhido atu inisi o usua siasi. O le mau atu o tau suafa. Ia o lewa kako ingai mare. Sunga le foma ia. Ka vika. O loa. Ia. O lewa tātu ina ia. Nisi o le mau aku. Whawhilo i atu utou. Whawhitai lo utou. Whawanoa ina o le. Ma Filifilia le ne. Kale sia tātu te tāpo i whaatasi ai. Whawhilo i atu i le. Ao sina o le kale sia. Lo ala mai manu i o le kale sia le nei. Whawhitai i atu utou. I utou Talosaga. Whawhilo i atu utou umalava. Whawhilo i atu i ta mā. Tina. O ainga ta itasi. Whanau. Whawhilo i atu utou umalava. Ine nei tae ao le sa pati o le atua. Ia, whaamanuia mai le tua le tātou. Tākua inga leo tātou o mai le se furu aso. O le whi au siri lea. O le whi au lea lea lo tā ua e. O le whi au o ngā tonu lea o le whionga le tua. Leo lo tātou whao ngā ina i se furu aso le nei. Whaalinga se furu mal wha. Whi au a ngele to tolu. Ia, o le au tūri nā, ma le iwi tūri nā o tātou ngā luenga. O le fola i nātu lea, i le lalolangi, o le whi aua a ngelu e tolu. O le tumutu munga fo le nā, o le ka le si aso fitu i lalolangi atoa. Ia, wa aisau wo, wa aisau tangata e te wha wo i ai a matatu nei nei tausanga. Ia, o le wanga māku kūr kako vai, o mana o mia lea, koe wha kumur kako vai, pio le mana o ngana nao nei tausanga. Ia, koe whaasua tātou vai papatiso. E ala le e tātou ngā luenga. Whai me isu kou kako wo ea. Fiso tai lalolangi. A oa on papatiso. Whamanua mai le tua, le pese la tātou, tu lai ma apataina tātou sa linga nei tae au. Ia lewa i lunga le ie. To
Mātua me alfa mole. O le toi aso nei o tātou Talosaga e ma tātou whaitaunga pe o sfulu e aso i le tai au nei. Nātu leo le a to fiena i tina ia e mātu te ngā lue whatasi i Talosaga le nei tai au. O le tufale lea wa Raviele tina e ato le pai o loa whamole tai me tātou talo le tufale lea. Tufale leo ngā tonu tina e au whaira whamole tai mai i le tātou talo le tufale leo ngā tonu. Ia male tufale lea ia walau lia tina matua ia tangalosa tau lofa e te talo mai mo tātou Talosaga ne tuna tai au. A whanongo nei vai aso i o tātou maua e o langa talo. I o tātou maua le anganga o le whengalu e whatas. Ma i a tātou nuina wa tātou iai taimi ui ngā o soifuanga. Wa tātou iai taimi whia wangere tolu. Ina i whaafoi le pa ia o ona tangata i le atua ma lona sirisi ese. Ma e tātou talo ia whapea ona whatasmeranga le tua. A tātou whengai ma tātou talo ona o wha umea tulei lumanei tātou ifo ma talo. Yo vaelo mātou ta mapa ia leo lo o fio le langi. O oe lava o le sāpena pānea, o le atua sili ese, o le atua mamana, o le neitai au le sāpati mātou te oifo yo mātou tuli vai whaafo i atu le vi inga o le whaamanu, a wā o lo alofa malowanga leisa e whaafuina i mātou, ua mātou au lia mai eile nei tu aso i le vi inga o lau fio. O le mea lea mātou te whaaftai le atua. Ona ua mātou maua o se tamā e alofa moni ma le whaamaoni ia i mātou. Ua ele sila i o mātou whaale tonu. Ua le avea fo i o mātou wanga sala ma pāpukuni o lo alofa tunua. A ua e alofa mai ia i mātou i le alofa e sili atu. Pei ona mātou sueina fo i le nei tae au. Ke riso whaafetai i le taulanga tongiola. Whaafetai le whaaulatanga na e stapinaina mo i mātou o le whaaulatanga e ato atoa. Le ai se mea e whaale tonu. Mātou whaafetai le atua ua mātou sapi le nei tae au lau sapati. Ona o loa lofa ma louanga le lei. Vi ia pea oe whaavavau lava lo mātou tamā. Ai panga lea le atua. E sila fia e lau fio, so mātou tau mawhai le li ie. Ai vai lava i mātou. Tele taimi mātou te to i lalo ai. Tele taimi mātou te whaasili ai o mātou langona ma mātou manatu ai le li ie. Ua le ai so mātou wha moe. La i titilo mātou wha atua. Ai whaafetai le atua. Ona mātou te talitonu. O le whaolatanga na tāpenaina ke riso ua lava lea mo i mātou. Ai mātou tatalo ma ai o iatu wha mole ina ia au mai lea nganga o lau fio. E wha ato ina ai lo mātou au nanga. Ina ia mātou whaia le mea sili ai maise o la mātou tāpenanga. Mo le langi ma le ola e wha avau. Le tamai mātou te talo i lau fio. Le nei sāpati ma le nei vai aso sa ulu fale mai lo e ka le sia. Sa mātou whaalongo i fe au o le aso ma le aso. Mātou te ole atu i lau fio ina ia au mai le anganga o lau fio e wha malama. Ma te uloto ai o mātou ma whau ina ia ma whau na mātou sa wawali le li e tu sa malo finangalo. Mātou ai o inga le nei sa pātil tamai. Se fe au o le a folafloina i lau au na. Ia whapeona iai le nganga o lau fio ia te ia i lana tāpena. A ia sili fo i le li ie. O na tatalaina o mātou loto e pei o se
Whanua ua uma o na suaina e pau iai le fatu ma ia fua mai e tusa malof finangalo tama. Whamangalo mai o mātou wha le tonu. Ta ina atu i mātou le nei sāpati o te oi Yesu aua te tu la fua ina i mātou. Se ia o oi le tai au wha auro ua ea fio mai ai ma mātou wha atasi ai ma oi le langi ma leo lai whaara. Whamanuia la mātou e kālesia mai maunga tele o i maunga iti. Whamanuia ia na mātou whanau ma i lātou ele o mwhai o na mātou wha atasi le nei tū la. O e pele ia i mātou iei loanga le. La vea ina i mātou iso o se whaafita aule o leo langa. O mātou whaanaunga, o mātou moe mitinga, o fuafuanga o le nei sāpati ma le lumanai. Ia iei leanga leo lau fio, wha mole mole lo mātou tamai. Au le whai o mātou loto a o lau fina ngalo. I lau lava suafa Yesu ua whaafitai atuai nei. Amen. Amen. Mai nei lunga le lana. I le nei lava tae au e ui lava na tele ma tele a mātou whaafitai. Ai le uma lava lo mātou fia whaafitai ala o fio. Amen. Awa e ui na ese no fuanga ma o mātou a inga sa mātou iai. Ai whaafitai nei fo i tae au. O lo sa pati pa ia o mātou toe mafuta mai le loifo lo malu. Mātou te tapua i atu i lau fio. Le atua lo mātou ta mātou te mana o mia lo wanganga pa ia i ate i mātou au mātou whaalongolongo mwhaafonga i lau a fionga o le a whaapea o na tō lauwina i lau ona o Filifilia mo le au nei tae au. Ia le mana o lau a fio i ate ia ina ia whaapea o na whamatala loto lau a fio lana sa uniuninga i le nei tae au. Mātou talo foi le atua, mātou te manatua na yo mātou a inga pele, mātou le mafuta sia mātou e kālesia le nei sāpati, o lo maua i lātou i mai o le tino i te tonu o lātou a inga, le atua wha mole mole pa i atu, o wa awa lofa o au wha malolo, wha pea o na toi wha fo isi ai lo lātou malosi. Le ngata foi lea le atua, mātou te manatua fo isi o mātou atu nupele o Samoa, mātou maua fo i le tala le atua wa o atu i ele wha mai, mātou te tonu le atua o le neiva i taimi, o pēsia le lalolangi a toa i le wha mai, ai mātou te talo le atua ia, whapea o na fisosoani na i o mātou tangata e awa le wha pole ina o lātou loto, wa mātou te tonu, o se atu nu e whaavai la wa fio. O lo whaapea foi o na iele taitonunga i ate i lato. E mawhai o la o fio na e fisosoani i le whaamai wo atu si o mato watu nu. Iai foi ia whamanianga la wa fio i na i a inga o lo whaapea o na whaata o tolia o na o mai o le tino le atua mato taitonu. E le ai se me whaingatai lo au whaamalo lo le atua. Mātou talo fo i le atua wha mole mole wha maangalo i mātou o wa o i mātou lava o ni tangata i angasala ma se i o luma. Iai fo i wha manuanga la o fio le mātou i fonga nei tae au i lo suafa wo le matsalo atuai. Amen. Wai mātou taitonu. O lo fina ngalo mātou te manui ai. Mātou whai ai ngā ruenga i peo nei wala wina ai mātou. Whaafitai au fionga pa ia. O e amaia ia i mātou. Wa ona na e whaaliu ina le ngana samo. Ina ia whaingo fia ia ma te mātou na mātou malamala. A ia sili o na whaatino ina i o mātou o la. Lo mātou tamai o lang. O e sili fia le nei vai tau. I ona tūlanga le nei ia o mai le nei taim ai ui lava i lea mātou taitonu o lo e soifua o e te mālof na e whaia i mātou mai te lavia ina i mātou mai ti ngā mawhainga tāma pōpōna. Whamanuia mai le i whonga lo no ina ia mātou i pēi lau sila whanga pa ia mātou whaalongo i au fionga le ala lo ina. Whaaftai mō lo whaafonga mai i o mātou tangata
Mātou tangata ngasala malele malama lama ia wafio. Ai whaafitai wa e awina mai loa nganga pa ia. E whasoasoani na ia taita ina atu I mātou. Whai mātou mau whanau. Lo mātou te mai o langi. Li ia lava whaamanuina lo suapa ia mo nei sapati. Awa fionga le a mātou whaalongwai. Whaamanuela o ono le ala ngaina lo whinangalo. Na ia manuia le upu. Whaamanuia ina ai mātou. Mātou te iloa I mātou o tangata ansala. Ai walawa matoe longo liu te riso le mātou lima le mātou whaao. Whaamangalo ina I mātou. Ai le ngata I lea. Lo nganga pa ia o mātou whatas. E fisoasoani mataita ina atu I mātou ila o fio. Whaamaulala ma whātou e si atu. A whai wale tusa lau whaafonga ma upu. Whaamormole whaamangalo mai. Talo atu lea la atu lo lava suap pele ke visi. Amen. No mātou tamanga leia o whiolangi. Oi o luma, Talosaga, mawhawhitai, whatu e senga alu nuule le tai au. Mātou talo le tua, whai alo whinangalo, ai ori o mwhai o mātou loto. Whatene ati o luma le tua le ne tai au, lawa ona ia semi, ona ia Terese, o ia ila ui mo tanga singasi le ne tai au. Whamul mole, pa i atu o au whamawhanwhana mo ila ua, pe a whai o whenga imanti ngāre nei fwoi tai au. Nga te lea mātou tuinatu lau ona ia whaso. O ia la awala mai ai le toi whaitau ngole nei vai aso. Whamul mole ta mai, e le aisi ato o toi tangata. Mātou talo, whapa eina lana whaitau. Whapa eina lana vaai. O lona manatu, mea sa Yesu sue mana ala mele nei le sona, ala nei whaitaunga. Ia ieilu wanga le whamul mole lau o ona. Whamanuia le e kalesia, ato foi mai lātou e o loo matamata mai lunga o penga whasota ingale nei tai au I hanga le atu lau fio mo I lātou. O le ala mātou talo, whātai tele I me uma, whātai molo whāfonga mai. Amen e. Le me falalo ia. Senga te akona tu la me me fa mo poina tau langa ma sura.
Wai a au na taulanga masulua i alo nuu mau tangata. Sa e whamanuia ia i lantou ma i mātou uma. Talo se e whamanuia antu fo i ante i lantou le lantou foa. A ia siri ona o ngā o nei taulanga antoa mau sulua. I le alu o le tala le lei ala ufio. Whaaftai lau whaafonga mai o na o Isu. Amen. Na maua le awa noa lo lotu ai i Hawke's Bay po Hastings tanto auso Samoa. O le lantou malu le nae. Tu i te tonu o whantoanga, lantou o e whai whantoanga. O le mafuanga sa malanga tuai o nisi o tiute whaale mau paolo. Sa whianga i ma ua ma whalua. O le momoli mai o la whaanga o le alifai au ya pasta Mosese, malona whale tua i le susunga le whaiwhiau ya Henry e matua le lei le la whai paanga e maasani le lei. Ia anto ai o le whale tua o le whaiwhiau o le fiti. A lona whale tua e whae poipoantu i le tamaitai Samoa. E mai le nu mamao o lano. E le mamao mapuapua. Momoli mai alo whaanga al whaiwhiau i a Henry ma le whale tua i a Teresa. I a antoa foi ma Andy. Ning lam wale ta ua masoe ona o le suafa lea i loa e le whaiwhiau. Sunga le toi ina whapea foi. Mai lantou umalawa e lo lotu le kalesia ia pia. Tau te Filifilia le ali fai au lea. Anto ai ma lo faanga. O le sunga le taitai. Ia wa asiri enga a Timoteo. Ma le mamalu o le tantu auso Samoa. I Hawke's Bay po Hastings. Sa tanto lo lotu le aso lulu. Ai aso tofi ta tala i ale whaitaunga. Na o whaia i a loto noa whaamole mole se i efso ta ia maa mai i ante au. Le tua antusi ale au lotu Samoa lea. Sa whaire ngā luenga le tui ina. Pei ta ia e whatoa hala mai le tae ao le sambanti. Wo ova ai antu i le telefoni. O lo o iai le whi au tusia whaso. O le tuantusi lea o le mea o lo iai le falsa o lo o manto lo lotu ai mai o te leiloa po ai le tangata. Ina ua o ta ina i le GPS. Fai mai lau telefoni e ono minute le location e nai te iai e te alu iai le mea le iai le falsa. Na malo lotu ai lea. Ai malanga mai le au lotu le 2 minute le mea lo i le falsa. O le falsa lea, o lo i to tonu o le mea o lo loto loto i ai le au fai whatoanga. E mafua lau tala e iai so tinga o mea uma. Na mala lata i le loto. Au mai e le antua, au wala le lei. Ina ua o mai le whaitaunga ma whai mai lo taitai an tau o manu taala. E te la vea le whaitaunga le sa pasti whai. Ai mana tua mai o le whaitaunga. Ua tolo e le misio e le konfenisi. Ona e whaamua le launga o le whonotele. Lea ua laina tolo e iei mafua anga o lau tala. Ana le tolo ina le vaenga lea. O te le launga sa pati lea i le whaitaunga.
Ai mātou te lo lotu ai fo. Ma lo ta mā wha le tū la fono. Ina ua o wa ainu wa o mai e tia le whaitaunga i antia ua o whaitau ai. Na o mai tau ina ai e tau alunga le whaitaunga e awhi ai le sapati. O e avelo ma fau le whaavai ina o le maa inga e lo ta maa wha le tū la fono. Wala au feleni le toi ina i Samoa ma ua le a whai poipo, wala au mai toi ina ta ofisi e oluat. Mātou whailoa i le whale le toi ina e whafsa ngā i ma ai lupo. Uma mea uma, whisili mai le toi ina. Tātou lo lotu le ka le sia o le mate te iai. O utari e le iai ta mā, e iai lau e ka le sia. Whai mai le i o le tala ta mā i atea. Pe a whai e whai whale ve lave o le tātou a inga e le sapati. Whawhewhea le nā. E whai atu mā mea e sao mai. Ai mate le iai le teimi e whai ai i le sapati. To e sao le whisirilo na lua alo ta mā whale tūla whono. E silia e ia o e lo sapati pe ai mai o lea ma te whaia whe au o se whale lave. Au mai sa o ai le tua le tali lo mafu fau. Ta mā malie lo loto. E sili lo ana i le tua, i nai lo ana i le tangata. O le unga o ia tala noanga, tuli au i whafo ma le whale. O lo si sila ma whafo fonga le tua. E iai le mafua anga o tala i nai le melea. O nai whai u le whaitaunga i le sapati. O ualu le aso na so ai. To e tū watu feleni le mātou whale. Whai mailo ta māta te watu. Mātou e o lea. O nofo i lalo. Tala le toi ina. Pulaia. A ua alu li tangata ilana lotu. Wha mahoni. I le lotu e lotu ai. Mea le whapea i lau tala. Te lei loa au ala le tua. Sa tolo le whaitau. Ma lou le mauti noa. Ma tau te maa futa ma te maa le aina. A le la unga e tau lunga ai. Le whamoe moe. O le la unga. I le sapati. Whaftai. Sungal to ina te tai o le ngā luenga whamisionare. O le whawhelo inga mātango fia o le tātou tāpua inga. Au mai ai le mawhana whanai o tātou loto. Tātou te whaalongo longo ai i le whetalai mai o le antua. Whaftai Talosaga le nei tae au. Si tia i nā tuai tātou. Ai maise o a o le tangata whataua. E sili ia te au lo whaola. E sili o ia i lo auroma ario le mamalu ma le oa le tamao a inga e sili ia te au lo ufa aola i lo le fai matupu i se malo tele mai uai i
le malaya. Sili ia te au lo ufa aola i tu i na nau uma. Sili ia te au lo ufa aola silia i lo uola uma o te wha maoni i lautongi o la sili ia te au lo ufa aola i lo le whai matupu i se ma lo tele mai uai i le malaya. Sili ia te au lo ufa aola i tu i na nau uma. I tu i na nau uma. Le atua ua o tūlai luma o lou nuu mau tangata. E le ngata i tonu o lou malu malu. A o lau e kalesia. O lo o whaafofonga matapua i mai i maota malawa. Anto ai manisi o lo maua mamafuta mai i le tāpua inga o whainei. Whaamole mole. Fio mai a ngang sa. Fe soasoani i lau au na e vai vai le tangata. Whaapa iaina lo ngutu. Whaapa iaina lau ai. Siri ai o na whaapa iaina o le mawhauwhau. Ina ia avantu le fe au mai tai o lau ngā luenga i le laulangi. Ua tau alunga ai le nei vai aso. Whaaftai lu whaafonga mai o na o Yesu. Amen. O le fe au a tau alunga, ma tapuni ai le se fulu aso Talosaga le kalesia i le lalolangi. O se fe au a whaalia mai ai le alofa, o le antua i ona tangata. Ina ia tu mau pea le whantua ma le onosai o le aupa ia, o e tausi poloa inga le antua ma le whaatua ia Yesu. Le kalesia na o tantu whalongo, i le wheau o le poe walu, e pei ona tāpena ina e talamalie. Whai mai ua pa u papelonia lea aitele. Ua whasanga papelonia anamua i poloa inga. Ua whasanga tau papelonia anamua i poloa inga le tua. Ua whapena foi ona te atu papelonia whalenganga. O le lotu lea.
I le atua e ala I ana awa o ngā tau whāsese. Ua whai tau miliona ma miliona tangata ua whāsese nai. O le wheau le angelu lona tolu. E pei ona au mai ai le pō na pō. Le pō lona iwa. E pei ona tāpina ina le sunga le toina I amasoe. O lo tau tala I se vaenga taimi, o le a o mai, o le a tū whata sia ai le ka le sia male malo, I lalo o le pule a le pope. Ma wha malo sia ai loa le tāpua I o tangata uma I le ulua I aso, o le vai aso, po o le aso salea. Ao le tae o nei, I le taua lunga ina o wheau e se fulu. Ua wha autuina e whapea. O tangata o le antua, o e ua totoe ma le tatalo. O tangata o le antua, o e ua totoe ma le tatalo. O le tusi o lo wha au tū ai le launga muli muli. O le whalinga e sefuruma le wha, a o lona whai upu e sefuruma le lua. E wha pēa lona whai tawina. O le mea le nei ua iai le onusai o le aupa ia. O le mea le nei ua iai e ua tausi polo inga le atua ma le wha atua tua ia Yesu. Manatu mua mua o le launga. O le manu lauti, po le sini muli muli. O le manu lauti, po le sini muli muli. E tasi lava le sini au tu, po le manu lauti whapitoa, o nei wheau a angelu e totolu. E tasi foi le taula inga. O le tapena ina lea o tangata mo le afio mai o le Yesu. Ma o le taualunga o nei wheau whale langi whaleanganga. O loo ua wha mawina I le whalinga e se furu wha a o lona whai upu e se furu malelua. O loo wha matala mai ai e Ioane le taunu unga sili o le malamalama anga. Ma le taliaina e le tangata o nei wheau muli muli mai le langi. O la le apostolo o Ioane, o nei wheau whapitoa, o le ama whai o na whaamawina ai ni tangata e tūsia ni whaamatalanga e whapea. O le mea le nei ua iai le onosai o le aupa ia. O le mea le nei ua iai e ua tausi polo inga le tua. Ma le whaatua tua ia Yesu. E ale nā le kalesia mo oe. E leo oe le nā e whai mai ai le apostolo. O whaia ni whamatalanga whapea e pei o le whaalinga e se fulu wha o lona whai upo sulmarirua. O le upu lea ono sai, a tonu e whaamatala atili e le upu o le tūmau. E le fiu ngofie. E ala ilona lofa tunoa. O le ama whai e tangata o le atua, o na lava tia o na tali I whaingata o aso o le iunga. Ma la tau sao mai ai, ma le manu malo. O le ala tau whesangai ma le ita tele o le manwhe ai. Ma le tui nā atu ai o ala tau tali tonunga mau tutu. E ui ina le mawhai o na la tau whatau mai pe whatau atu. Ma wheangai ma sauanga, whale pui pui, ma leo o mai fōi o leoti ia I la tau ona o ke riso.
o i lantou o e usi tai ana polo inga. E le mawhai o na whamalosia i lantou, e tu ina atu lo lantou whamaoni i ake riso. Lantou te ola i le olanga, e whātū mawina i le alofa tu noa. Lantou te whaia ina ke riso. Lantou te ola usi ustai i to tonu o le lotoi fale o le lalolangi ang sala. Le lalolangi fauwali. Le lalolangi le usi tai i fe au o le tu la muli muli o le lalolangi. Vaenga longa lua o le launga. O le whātua tua o Iesu. O le whātua tua o Iesu. E iai se isi mea mata ina i le whaalinga e sfulwha, a o lona whai upo e sfulmalelua. O le au whātua tua ma le au tali a Iesu i aso o le iunga. E le ngata e maua ia i lantou le whātua tua ia Iesu. Ai e ia te i lantou foi le whātua tua o Iesu. O le a le whātua tua o Iesu. O le whātua tua o Iesu. E tu tusa le lei lava ma le tu ainga whātua tua na ia Iesu i lunga o le sātauro. Na ia whātua tua ai i lona tamā. A o tau Iesu i lunga o le sātauro. O ia, o loo ia tau aveina le ioena, o le angsala, o le masiasi, ma le tau salaina i anga sala tangata. Sa ia langona ina le tūlafo ina ai, o ia e le tua. Na matua i langona ina Iesu le tele o anga sala, o loo ia tau aveina. Ma fōlinga mai ai, ua tūlafo ina mai ia e lona tamā. O le mafua angale na ia alanga e ai maletinga. Lou tamai, ai sea. Ua e tūlafo i mai ai atea. Ma tai e lua sulfitu, fai upo e fās fulu maleono. Pesa tu la fua ina ea o ia ele atua. E mautino lava ele ai. O fofonga o lona tamasa iai lava i lunga o le sātauro i taimi uma. Na matuai nuti mo moia lona fatu. I le ti ngā lofa ona o ti ngā na o ai i lona alo. Ai na mautu lava i ai le talitalunga. Ma le fatua tuanga o Yesu. Ina ua le mawhai o na ia vai. O lona fatua tua na siri atu na ilo mea o lo tu tupu mai i ona autafa. O le mafua anga le nā o ana upu mulimuli e whapea. Lo tamai. O te tuina atu lo nganga i o au. Luka e luas futoru. Fai upo e fās fulu maleono. A o lei toi a fio mai Yesu. E tu sai mavalo anga ale whalinga. O le ato e manau mia ai foi e tangata o le tua. Le talitonuina o le ma le whātua tuaina. E a fōlinga. E te atu i ante i lantou. Ia mea o lo sio mea ina ai i lantou. O le a le mea, o le a lantou ia i le nei taimi whaingatā.
o le whātuatua o Iesu. E whapewhea o na tātou wati na eina le whātuatua o Iesu. E peilawa o na avea le whaoletanga o se mea lofa. E whapena le whātuatua ua tuina mai e le tua i totonu o tātou loto. Ina ia tātou ngalue ina ia tupu. Romas 4:2. Lona whai upu e tolu se ia o le walu. Pea tātou whaafsangai matūlanga whaingatā. Ma tātou pipi mau atu ai i wholafolanga le tua. E tu tupu e ai fo ilo tātou whaatutua. Romas 4 a o lona whai upu e se 4:5. A o tātou whailoa ma tau tino lele ai o so tātou whaatutua. A e tātou tatalo whatau anau i le tua. Ina ia, tuina mai a te tātou, le malosi tātou te usi tai ai. I lona whingangalo, i so se vaenga o tātou o langa. Ma ia tātou ai o yantu, i le langi, e tuina mai a te tātou, ni o langa, ma sauni ai tātou, mo whalawe lave ma whaafita uli, muli o le lalolangi. O na iai lea o se aso o le a tātou no nofo whatasi ai. Ma Iesu i le ola ma le manuia e whawawau. Taimi mo Talosaga. Ia tatalo i le afionga, mo le afionga le tua. Le tusi lava lea. Whalinga e se fuluma le wha. A o lona whai upu e se fuluma le lua. O le mea lea ua iai le onsai o le aupa ia. O le mea le nei ua iai e ua tausi polo inga le tua. Ma le wha tua ia Iesu. O le mea ua iai le onosai o le aupa ia. Le rie ua lewa o na mātou whātalitali I mo lautoe a fio mai. Mātou te ilo fōi e lei wha mutaina lau taimi, ma e te sila fia le mea e sili mo I mātou. Whāwhitai atu mo le anganga pa ia o loo nofo I tonu ia te I mātou. O le a ia whātupuina le ono sai, ma le whanga e tia ia I tātou. Whaali mai ia I mātou le awala sili e whaanga ai le taimi mātou te awa atu ai pea I ante oe. Pea mātou whasanga ai matofo tofonga ma puapunga. O le a wha ma whana ina I mātou I le loa le lei o loo au maia le malosi ma le ono sai whale langi. O ilantou ua tausi I polo inga. Le tuae, o lou fina ngalo alofa. Alofa mo oe, ma le alofa mo isi. O le alofa e pei, o na whaalia I le afionga, a le atua ma le soifuanga o Iesu. O te oli, I le mea moni, e te mawhaia, ma e fina ngalo ia liua o mātou loto fauwale. I loto e o ngā tusa ma le tūla fono sili a lau fio. O le whātuatua o Iesu. Ua o ofo le tuae I le whātuatua ma le whaamaoni na whaalia Iesu I le lalolangi. Ai mai se lau. A o e maliu lunga o le sātau. Taluai o lona whaalangolango I le tamā o se whātaita inga le leilea ia I tātou. Tātou te le tuuai I ina whapea a ia
Ai ua ia saunia foi, mo i tātou uma, le talito nunga ma le awanoa, e ati na ele na lava winga lelei, o le whātua ia Yesu. O le antoanga le nā, o le whiau o le neitai au. Le kalesia mai tanto uma i le nei tai au. E lua vaenga te tele o le whiau a taua lunga ina ai nei aso se fulu. O le wala au mai, o le whiau a ngelu e tontolu. O le wala au mai fo i le nā le atua i ante oe maa. Mua i o tanto maua pea le on sai. Le ono sai o le au paia. Malona lua. I o tanto tau fi mau i le whātua tua o le mea ua iante oe. Tu lai mai mo le tanto te talo fai. Le tua mantou te whaafitai atu ia te oe. A waua mantou loa. E te leo tu la fo ina I matou. O nei te au e sea o na toe a langa ina. Ua langa ina ai la ngona. Ma manatu o tai lau e kalesia. Ina ia toe au mai. E toe langa ina ai o matu tangata tai totasi. Whaaftai le tua I nei te au. I o mātou loa, ma le aunga o le au tū o le nei whiau,
ia mātou malolosi e te talo i ante oe. Ia tu mau ai lo mātou onsa. Ma ia tu mau ai pēr lo mātou whatutua. A o le taime tu lai ai. Ma whatau nuina le antua lo mātou whatuatua lo mātou lole lei. O lo sa pati wa Filifilia ai mātou. Ia mātou tali antu ma le onsa. A wā o le mātou wofo lea. Sa o mātou talia ina ai la uafio ma le sapati. I o mātou amvatu o le sulu i le larolangi o i mātou e utu stai i la uafio. Whamanuia mai a la uafio le tāpua inga ma le tāpe atu o lono. Mai lava i maunga te tele se i o i maunga iti. Whamanuia i lau e kālesia o lo whafofonga mai. Sili ona e whamanuia i nisi o mātou tāpua i whatasi i lunga o penga ta whailangi. O antu i ai lau whaamnianga. Whaftai tele lo whafonga mai. Whawhetai lo soso ni mai i ante au lau ona. Ona o Yesu. Amen. Si per Yesu.